Assalamualaikum kawan. Jumpa lagi dengan saya di channel Angler Motovlog ya kawan. Untuk kali ini saya masih mancing ke Jatisari kawan. Tapi lihat keadaan airnya kawan. Ini masih musim baratan keras ya kawan. Budak angin airnya. Angin pun agak kencang. Itu dari barat mendung hitam sekali. Menuju ke sini tuh kawan. Saya pun bingung mancing di mana ini. Kita bisa mancing apa enggak ya kawan? Saya pun bingung. Mendung semakin gelap. Ombak besar dan angin kencang. Mau pindah kemanapun sama aja ini. Terus kita tunggu sampai sedikit siangan lah. Ini angin ya kawan. Angin dari barat laut. Ombak pun agak besar. Kalau seperti ini kita tidak bisa memilih-milih ya kawan ya. Maksudnya tidak bisa ya memaksakan untuk mendapatkan ikan apa. Yang penting mancing lah, happy. Biasanya kalau seperti ini ya umpan udang hidup nggak begitu laku ya kawan. Kalau air seperti ini. Ombak gini kawan, kita cari apa ini? Tarik kawan, ikan apa ini kawan? Ikan P kawan. Hati-hati dengan ikan ini ya kawan. Ini punya patil ini, berbahaya sekali. Lanjut ya. Biasanya kalau ombak dan angin air seperti ini ikan itu cenderung ikan patilan ya kawan, seperti sembilang, kedukang, manyung, ya bisa juga dapat ikan pari atau ikan P. Kawan, strike, apa ini kawan? Wow, lumayan ya kawan. Lumayan nih kawan. Tuh. Ini kalau di sini namanya ikan gerabah ya kawan. Tetet, tapi tetet besar nih kawan. Tetet gerabah. Jos. Mana nih kawan? Ini sudah hampir 1 jam kita mancing. Masih dapat seekor tetet besar ya kawan, gerabah, sama 1 ekor blentik atau ikan pari kecil. Ini sudah tidak ada narik lagi, ikan pun udang pun tinggal 6 ekor. Kita habiskan, mungkin kita pulang. Alhamdulillah kawan. Untuk mancing hari ini masih diberi rezeki ya kawan. Satu ekor ikan tetet gerabah ini kawan. Sama 1 ikan berentik atau ikan pari kecil. Untuk cuaca sangat tidak kondusif ya kawan. Mendung gelap, angin kencang, ombak besar. Untuk kali ini udang tidak begitu efektif. Kita coba lain kali pakai udang mati, kalau enggak ya kita pakai dim ya kawan, atau cacing laut. Tahu tinggi pulang kawan sebelum hujan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Joss.